Hei whakanui anō i Te Wiki o te Reo Māori, tērā tētahi pukapuka kua whakarewahia ake ki te kura tuatahi o Waiatarau e kōrero ana mō te hītori o Ngāti Whātua ki Tāmaki Makaurau. Hoki ana whakamuri. Me hoki ana whakamuri ki nga kupu o nga tau e. Koinei tā Malcolm Patterson e pānui nei ki ngā tamariki o te kura tuatahi o Waiatarau. Ko ngā kupu a ngā tau mō nā hītori o Ngāti Whātua. Tērā he rākau rongonui anō e tū ana i runga i te maunga. Ko tōna ingoa ko Te Tōtara i Āhua. Ki au, kāore e mōhio te nuinga o ngā tāngata o Tāmaki te hītori, te kōrero o neherā o aua wāhi. Nō reira i hua mai ai te whakaaro ki te āta rangahau i nā kōrero o mua mō Maungakiekie, he kōrero mai anō i nā rautau e toru ki muri, mō te wā i tū ai nā pā tūwatawata ki reira, me te rākau tōtara hoki. Ka haere ngā, ngā tamariki o tēnei kura ki te maunga, ki te kite i ngā, ngā tohu tūpuna, ki te kōrero i runga i te maunga. e pā ana ki te, ki te pakiwaitara, nē. I tēnei wā kei tēnei kura anake te pukapuka nei, engari ko te hiahia o Malcolm kia noho ia ki roto i ngā whare pukapuka katoa. Kia haere tātou ki Maungakiekie, kai ai, tākaro ai? Ai! Te amuamu mai a Tui. Tōku tūmanako i roto i te whare pukapuka o tēnei kura, o tēnā kura, o tērā kura o Tāmaki. Titiro i ngā iwi ki ngā mahi o te motu e ora ake nei e. Kei ngā toa pukapuka pēnei i a Borders me te ipurangi te pukapuka nei mō te 20 tāra. Rāwhaera Tāwhai, Te Karere.